dimezet teir gwech ha teir gwech on bet intañv. Ar wech kentañ d'ar poent-se e oan yaouank hag em boa kavet unan en ur vont da zañsal, d'ar bal. E-toare honnezh a ya tik ganin, met buan a-walc'h am boa komprenet pezh a gave gwelloc'h c'hoazh yoa ar gwin gwenn. Setu, 'benn ar fin oan dimezet ha deiz ar friko oa ket echu lein c'hoazh ma ranket lakaat en e wele. Ha p'oa divunet, matrehe ar sec'hed oa aet war bord ar puñs ha koe e-barzh. Setu kia, koulz lavaret, oan intañv a-raok bezañ dimezet. On chomet em mod-se intañv pad daou pe dri bloaz marteze. Ha d'ar poent-se ez ean bep Sadorn da Vontroulez da werzhañ an amann hag ar vioù. Hag en ur zont en-dro e chomen a-sav war bord an hent oa un tamm ostaleri bihan hag aze e servijañ a oa ur blempenn. Ah ya, honnezh a oa ur blempenn. Blond du hir, un tammig oa koshoc'h evidon. Setu 'm boa goulennet anezhi. 'Doa ket lavaret ya diouzhtu, met 'benn ar fin oa bet dakord. Setu oan dimezet 'vit an eil gwech. E diouzhtu 'm boa bet leun a gamaraded ar bouloñjer, paotr an elektrisite, ha paotr ar c'hooperativ, ha surtout ar tenner poltrejoù. Soñjit 'ta, hennezh a deue du-mañ Div wech ar sizhun d'ober poltrejoù eo va gwreg. Hag evit netra c'hoazh. Setu kia o aes da gompren petra zo engavet. Ha pan d'ober poltrejoù evit netra en deus ranket serriñ e voutik ha aet ar paotr da Kanada. Ha goude-se Va gwreg, pezh am eus ket komprenet, oa aet ivez d'ar C'hanada, koulskoude he doa poltrejoù a-walc'h, ha daou viz goude 'moa bet ul lizher. Doare oa marv gant ar riv. An dra 'm boa ket kavet drol. Aon e kalet kenañ e toare ar goañv. Setu an intañv evit an eil gwech. An taol-se on chomet pelloc'h pelloc'h, o ya, tost da pemp bloaz. Hag ur wech 'm boa c'hoant da prenañ ur vioc'h. Setu anezhañ d'ar foar da Gommanna hag em boa kavet ur vioc'h. Setu oan tost da ober afer gant unan diandrenevez, setu oan aet da evañ banne. Setu en ur gaozeal 'm boa lavaret dezhañ oan intañv. Ha mat emaon ma kerez e peo ar vioc'h hag ar verc'h war mestr-priz. Pezh a rankan lavaret, ar vioc'h oa ket gwall dechet. Mez ar verc'h neuze, ne vank ket an dra dezhi. Lucie oa e anv. Hag e toare deus pezh en doa lavaret an tad din, Lucie a yoa ul labourerez. Met buan a-walc'h 'm boa komprenet Lucie ne rean nemet Lucifer ken diouti a yoa mat surtout da lakaat ar all da labourat. Al labour, al labour, al labour. Echu mont da c'hoari bouloù petamant da evañ banne gant ar gamaraded goude an overn oa nemet al labour hag al labour. Un dra bennak gant kan lavaret mestra Lucifer a ouie ober ar gwizin. Surtout e ouzor ar patatez gant ar c'hig-mor. Gwir eo ha me 'moa nemet ar patatez da zebriñ. Hag ur wech, Lucifer mestal ma reas sidu, oa aet d'ober un tammig tro goude lein betek ar c'hoad, ha pa deuet en-dro oa leun e zavañjer Ha skabelloù touseg. E-toare, an dra zo mat-kenañ. Setu dit an noz en he doa graet ar skabelloù touseg gant vioù. Met me 'm boa ket bet droad da dañva anezho. Eüruzamant evidon, war-dro hanternoz, Lucifer 'doa paket ar poan gof hag e-toare Pa 'm boa galvet ar milisin oa re ziwezhat. Setu oan intañv evit an trede gwech. An dra zo dek vloaz zo dija, setu kredabl amañ an dud a dije soñjal aet ar c'hoant dimeziñ diwarnañ. Ma tudoù, en deiz all, an aet e-kichen Skrignag oan tamm pardon hag oan n'eo ket n'oa ket re va soñj chom. Oa ur banne gant ur kamarad hag un all. Fin ar fin 'benn ar fin oan chomet da zebriñ ar ratañ. Ha soñjit 'ta, en fas din oa Ur vaouez. Pezh a c'hellan lavaret eo e ziskouarnioù hag e vri a yoa peupre en o blas. Hag a a gas a chouren homañ 'ta eo ket gant an tenner poltriji. Setu 'moa kinniget dit ar banne. Met neuze doa graet sin din ne vez dimp dour. Met ker em boa kaozeal ha kaozeal dezhi, kaozeal kre, ne responte ket. 'Benn ar fin he doa skrivet din Mut on met n'on ket bouzar. Hag da soñjet homañ a zo disteñget din. Setu diouzhtu o aet da welet he zad da goulenn anezhi hag ar friko zo disadorn ha tout o pedet da zont.